Pamuspusam kumare. Awan lang kitam, ipabarangay ka. Ay, nakalukat ti balay da kumare, nasaya at adda. Met gayan tahan kong imbaga nga umayak. Anak nga nilibasan. Pare, ito di 20 mil. Ano? Yung 20 mil kumare? Ala, kijiyot utangig kumare, ito yun lang. Utang mo 20 mil. Kawan mare, kani. Ya purang tani pumano sa ni kumare Jolie ka itid ko atin ni payong nga gamitin ko sa. Papanan na kumare. Ay naapo kumarehan mo nga pakialaman. Isunan ko ti pagdamagan, error mo ki di 20 mil tani kasapulak ko ta tani. Apanak agpareban kumare, tanapanak nagpa-schedule di kal manicure tatakano ti schedule di pa nagpareban ko kun manicure pedicure. Kunya? Tapos apan alam nila kay ko daytay in max nga hulugan na tanan na main nga talaga kumare di bulbuludat kanya isong error mo kumare. Ala kumare, kaawan mo tiwin ng wanak kumare nga utangem. Ay na kumare. Nabayag na ng ibaga akon. At kurang-kurang sa nga 2 bulan ng kumare. Naminano ako ng ibaga kanyam. Hindi ka mat nagsasao. Iso nga ti amet akat adata isisin mo lang. Iso nga error mo kumare. Ala apo kumare, talaga nga awang kwartami kumare. Ani, nausar mi ti emergency kumare. Ay na. Tanaglaing kan na kumare. Ang paisin no gamitin ng ibaga kanyam nga gamitam ti emergency. Wala, kaya mo nga utangit na jay. Nabayag niyang magbagak kanyang ginamit mo din ti emergency, kumare. Ay na, apo. Madiday ta nga galad mo, kumare. Ala apo mo kumare mo to. Ay na apo, kumare madiday ta nga ugalin. Tanga mabalinday ta nga ugalin kung panagrasrason mo. Ala talaga awan ti kwartami kumare. Kakita man ni dagitoy bulsa ti duster ko kumare, nakarwar pa yan. Talaga awan ti kwartami kumare. Ay na, apo, kumare. Hanga mabalinday ta nga panagrasrason mo kanya. Ore pa'y nakaruwar ti bulbul sampas kada panpantim di tawan ti bibiyang ko. Basta nang ibaga at kanyang ti 20 mil kumare iso nga irwar mo. Ay na po, nagadupay lang nga rason mo mat kumare kinam na maagdading utangag kanyang. Madiday ta nga galad mo kumare. Tatatadatuyak nagaduti rason mo. Ay, maikat titiwala mi nga aguutang kanyam kumare no kasta. Ditan nga maperdi ti panaggayon ta kumare. Di ka galad mo nga kasta. May kualaan ti utanget tapos ibagam nga awan. Ala ka talaga nga awan mo't kumare ti kwartami. Hanga mabalin kumare. Hanga mabalin. Kay diskartyam kumare kasak mo nga road ti aramidet katan. Pinaka-schedule akon. Apan di anan datay motor tapos ibagam nga awan. Natika mo nga sawan. Syakpay tag diskarte nga birok ti sabali nga pagutangat. Haan kumare. Paninam-namak di utang kanyam. Ay na apo. Anyangay garod kumare, kaawang kwartami kumare. Ay na. Common sense kumare, common sense. Gamitam ta panunot mo kumare. I-discartyam kumare. Kanya? Ingka agbirok masapol nga parwarom di utangat nga 20 mil kumare. Kanya na po ipamuspusam ta agsubli akto no alas 3. Alas 5 pa magsirado di pagalaan din motor. Kanya? Pamuspusam kumare. Awan lang. Kitam ipabarangay ka. Kanya?